Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat dunia rantau Kembali lagi Kita berjumpa lagi di videonya Di sini saya akan memberikan Sedikit ilmu Tutorial nah, uh, ini adalah batu granit 60 kali 60 ya dan tutorialnya adalah saya akan uh, melukis ini pintunya ya. pintunya ini motong banyak ya ya yeah. ini kalau diikutkan 60 cm nya sampai ke sana tapi kita harus potong dulu di situ dan kita harus menggambar melukis sampai jadi jadi bagaimana cara dan tutorialnya kita simak aja ya Langsung ke video, ukur dulu ya. sana, Kutu. nah ini panjang sampai sini. Tengok, ini lebihnya harus dipotong. yeah dan berguna. Cek ya. Kita fur. Susun rata ya. Hmm, ya, ini ukurannya sama. Jadi ini yang kita pakai untuk sekarang nanti. Diperdekat, Bang. Ya, sahabat semuanya tahu. Ini judul nggel. Kayak di sini ini juga sama di setiap dan setelah sini, Oke. Ini Oke. Oke. Nah, Setelah seperti ini, ini kita pakai siku pinggang di sini. Oke, okay. itu sama ya. Ini kalau kita seperti ini saja, maksudnya sih. Nah, lihat, ini kita garis di sini, ya. Oke, sana pun juga sama. Nempel, ini kita garis. Nah, nempel, ya. kita garis. Setelah itu kita aplikasikan di sini. Sebutnya. Nah, ini sini ya, di tengah ya. Hmm. kita coret, turun lagi sedikit, kita coba ya. Empat kita coret lagi. Nah, lagi. kita Kita Sudah terbentuk pola belum? Sudah kan? Sudah. polanya nah, sudah tinggal di depan saja seperti ini yang sebelah sini kita ya, lihat di sini ini kita bisa kan ya, tuh lihat ini kita nah ini kita hapus dulu jadi nempel juga kita garis kita ulang aja ya. Ini lagi, ini. Ya. Nah, di sini, lihat, ya, Bang. Ini sini Pak. Oh, ini kita close di sini. Setelah itu kita sedikit. Tengok sini. Tuh. Okay, Jadi, nah, okay. okay. bisa dilihat hasilnya. Ya, jadi ini harus kuncinya tadi ya. Ini dipotong dulu. Setelah itu dilukis, digambar, kemudian dipotong. Dan ini sudah siap. Ini tinggal kita potong, ya kita kita pasang aja. Cuma pakai adonan semennya itu nanti kita potong kemudian.